IFM News Regional. Nairwamin digiti Pilipino iti pinagsida kadigiti dried fish kas maysa akang runaan. Tradisyonal ken nalatak ataraon bayat iti pananglagip ti Semana Santa ti Pilipinas nang nangruna iti Biyernes Santo. Daytoy ket nakairwamanen digiti Pilipino gaputa maiparit iti panagsida iti karne kas maysa akita ti panagpenitensya ken panagsakripisyo. Maibilang daytoy ataraon nga agserbi akasukat ti karne iti baboy, baka, wenno manok amang padayaw iti pannakailansa ni Jesucristo. Maipakaamo iti publiko nga amin nga aktibidad iti panaglako ti dried fish bayat ti Lenten season 2026 ket naiget a maituding iti ground floor ti nagbetan ti Module 3 ken 4 iti vegan public market ken nagpaut daytoy aging ganay no Biyernes, Abril 3 ita atawen. Daytoy nga addang ket tapno masigurado ti kinatalged ti publiko tapno naanayas ti trapiko ken kinaurnos ti intero a pananglagip ti Semana Santa. Para iti IFM News, siya ni Idol Tony G, Tatak IFM.